Tervist, Viljandi tuleviku väravaht Karromet Nõmm, et 1-0 kaotus. Mida oskad kosta? Ei olegi aga midagi öelda, et ise ei lööli jaoks sullena. Viimase mängud on meil saatuslikuks saanud, et kastis jaga mehi ja ise ei löö võimalus ära. Et nüüd järgmine mäng ka Tammeka vastu, et kas võib ikka Viljandi fännidele ka lootust anda, et lõpuks peaks see kaotuste seeria lõppema? Ei olegi Viljandis teist võimalust enam. Tuleb Tammekat need 3 punkti võtta enam. Aga kuidas meeskonnad selline üldine meeleolu on, et on raske jalgu uuesti alla saada? Raske on, aga alla me ei anna. Või lõpun ikka. Nii et hooaja kokkuvõttes ikkagi Viljandil ellitad ikkagi püsima jäämis lootusi? Kindel eesmärk. Ei saa teisiti. Selge. Aitäh sulle.